ade achangka class 9 and 10 ronung, arühnü tu title ngucho during VBS. Class 8 rü tsü best, class 8 rü hila nüchiba, arüh tsü best craft ngucho, khütang tsü art thsachoba, draw thsachoba, craft la khütang thsacho arühnü. Ade class 9 rünü Mister and Miss Manners ngucho, Mister and Miss Manners. Khütang manner bichi, khütang azi akang bichi, turü saying bichichoba. Khütang hütsütari class 9 nü minguko, class 10 rü tsü khüshasha over outstanding. Arüh tsü citizenship ngucho, arühnü citizenship. Moi khan malik ase. Khi thsanung yang la. Ape nü ita ba. Khi thsanung nü mükünyang o. Ita. Yanung, baro ya darü, uhu, ita da pamba larü, class 10 rü thsachonü. Hütsüeko arüh khütang tsale, khürü la hita azirü zi inung bai, mature, senior citizen mii ta linung bai Sunday school la. Hütsüeko nührü tsale, nührü khyang ade, khi thsanung, chanung khi thsanung. Class 9 and 10, khi thsanung.